Azul fell-awen, azul d aḥmayan. L'opération, nekkni i yenṭerren, wiyaḍ rebḥen di kullec. Par exemple, lgirra-agi n Palestine, normalement nekkni i irebḥen. Nerbeḥ axaṭer ma drus i ɣ-xedmen, ma drus, xedmen deg-neɣ leɛǧeb, ay atmaten. Donc, nniɣ-as ahat yella wacu ara d-nesfaydi nekkni. Finalement, ay atmaten, la Kabylie, nḥettem fell-as ṭṭlam di ṭṭlam. Ayɣer? Tura teẓram akk iṣurdiyen d-iṣaḥen la Kabylie ruḥen i Lḥamas, mačči nekk i t-id-yennan. Ziɣen takit adabu afuḥan yettfinansi, yettserbay iṣurdiyen i Lḥamas, baci ad nekkni ad neqqim i laẓ, nutni ad tleɛliɛen s temguḥyal, s wacu ara xedmen lgirra. Ass-agi, attan lgirra ɣur-sen tella. Llan kra n Iqbayliyen ffɣen-d, ur sen-ttsemmiɣ ara Iqbayliyen, arraw n teqjunt, ffɣen-d, taḥya Palestine. Ok, pas de souci. Ddewla, neɣ adabu amesbaṭli, d ayagi i yebɣa. Taḥya Palestine-agi i yebɣa. Ibba atan tura yexdem-asen-d abrid baci ad d-rewlen ugad yugaden, neɣ ugad yettekkin di Lḥamas-agi, ixdem-asen-d abrid ad d-rewlen ar tmurt n Lezzayer, anda ara ten-jemɛen, ad ten-jemɛen i tmurt taqbaylit, et l'opération Zéro Kabyle continue. Yerna lukan d Leqbayel-nni i yellan di Palestine ara ɣ-d-awin, ccah ay ul. Imi ɣ-d-awin la mafia-nni-nsen, bac i diɣen takit, a ɣ-rwin tamurt taqbaylit, a ɣ-d-ṛebbin ugaden ittessen idammen, ugaden izellun, ugaden ixeddmen tixessarin. Nekni a Leqbayel tura txeẓrem, twalam. Acḥal ayagi tura, ur ttruḥuɣ ara mbaɛid, mbaɛid akk 76, 80, a wen-d-ruḥeɣ kan, iḍelli kan, iḍelli kan, aseggas, sin ar deffir, sserɣen-ken, xedmen-awen taxeṣṣart, ara ken-sserɣayen, wwin-awen ar lḥebs, llan wugad ara k-qqaren, ḥekmen fell-asen la pendaison, ad ten-ɛelqen s yimraren, c'est-à-dire ur ṛwin akk ayen i xedmen, lmizirya i ɣ-tt-sbubben, takerḍa i ɣ-ukren, akal-nneɣ i ččan, lejdud-nneɣ i rekḍen, amezruy-nneɣ i sefḍen, tamurt-nneɣ i rran-tt d lbur, ur ṛwin ara, les jeunes-nneɣ ttirin fell-asen, deg umadaɣ-nneɣ, deg iɣersiwen-nneɣ, tezmrin-nneɣ i yellan ɛacent acḥal n leqrun, ɛeddan Iṛumyen, ɛeddan les Carthaginois, les Byzantins, les Romains, ɛeddan ulac wi tent-yucin, nutni sserɣen-aɣ-tent. Ass-agi, tura, ttkundamnin arraw-nneɣ à mort. Ayɣer? Yiwen uqjun-nsen, lukan ad wen-d-ḥesbeɣ acḥal i nɣan deg Iqbayliyen, iḍelli kan, acḥal n blessés, acḥal n yexxamen iruḥen, acḥal n iɛerquben, acḥal n tkeryas, tikeryas-nni di, attention, d tidi, lɣaci-nni tettwalim akkenni, parce que bac ad taɣeḍ takeṛṛust di tmurt, jerrbeɣ nekkini, asmi sɛiɣ la R8, gar yisru d uksum i ten-id-ttekkseɣ, bac kemmleɣ s lexlaṣ, yerna drus i lweqt-nni, 40 melyan kan. Umbeɛd sina, zenzi-tt. Chaque année tettali-tt ssuma, après 204, après 305, après s lḥif wi lḥifan ara tesbeddeḍ takeṛṛust, yerna d'occasion, yeɛni tɣelbeḍ-tt i leɛmer, isem-is tɣelb-ik i leɛmer, bac ad terkabeḍ fell-as, ad k-tettawi, wissen ma anda ara k-teǧǧ en panne, imekanisiyen-nneɣ ṛwan iṣurdiyen deg-neɣ, les pièces détachées ṛwan iṣurdiyen deg-neɣ, yeɛni wagi d takeṛṛust kan. Anef tura, mi ara nessiweḍ, meskin, ar win ur nxeddem ara, ur neẓra ara amek i s-teḍra, neɣ amek i s-tḍerru. Neɣ tameṭṭut, beaucoup plus, d tinna kan i d abaxix, mu tesɛa ara gma-s, mu tesɛa ara baba-s, gma-s atan condamné à mort, anwa ara ixedmen fell-as? Surtout ma yella baba-s il est têtu d ineslem, yestaxer-itt-id di lakul, xaṭer ineslmen n ṣṣeḥ, ad d-iniɣ tura imrabḍen, yessi-nsen akk ɣrant. Nekni s Leqbayel, yettkellix-iken ccix n lǧameɛ, wen-yeqqar taqcict deg uxxam, amkan-is deg uxxam, ad tt-tettɛassam, ad tt-tekkatem. Ba, llant tneslmin i ttwaliɣ, nutni i iḥekmen imawlan-nsent. Wellah ar d nutni. Ruḥ ar Uqbayli, ad k-d-ihḍer ɣef teḥdayin n Leqbayel. Tilivizyu تاع الصح. Tilivizyu, yeɛni, ad wen-d-iniɣ, ulac, ɣur-k ayen ara tesleḍ, surtout quand il s'agit de parler sur une femme kabyle, neɣ une jeune fille kabyle, surtout ma tezyen, neɣ tettwaḥqer, ur tesɛi ara, yeɛni, amḥaddi. D tawaɣit n Leqbayel. Donc, a Leqbayel, ass-agi, tamurt-nwen attan truḥ, arraw-nwen ruḥen. Awer tekkrem, ma tuqeɛ-d lmeɛna, aql-i ttɛiciɣ bien. Acuɣer i wen-d-xedmeɣ la photo di ṭṭlam? Aql-i Ɛerqub. Wellah aql-i deg Ɛerqub, axxam-iw atan akkin, anda akka tettban tafat-agi, aql-i nekk d Chopal-inu. Iyya, Chopal, viens. Viens. Viens, bébé. Bah, ma ẓriɣ même pas anda akka yella. Ttwaliɣ ara même pas. Iyya. Alors, imaginez-vous. Asa, asa, asa. Wallah, ma, viens. Ula d amcic yetbeɛ-iyi-d ddin n baba. Amek akk kra n wayen imeɛnen, ilaq ad teɛreq. Aql-aɣ daxel uɛerqub, daxel uɛebbuḍ n uzrem. Tura ulac d acu n ɣ-d-iqqimen, mazal kan, yeɛni, bqa ɛla xir ay aqbu, akka i s-yenna winna, tura yekfa zzhu, ulawen n medden maren. Tura yekfa zzhu, ulawen n medden maren. Kis-tenna tinna. Fell-awen.